Nyopo ke aki peta dula insemi Kotule elo kata suri do utatiba Kakrini dakwini lai sido ami Kotule eta upo Tama peto ureko Ido takadu uto Kotule pendo awo Heni kasola uti Leto do utuli Da upo beroganda Dale kleso to upa Kasa heto da upo Aga jeba do upo Lakari tutulaka Kasa heto tesala Yutu shukori kasa Ope maba jetela Da upo awe kote Meta kuto Kotule pedo awo Koto bata uto Wadisi kia amito Lakoto koka awo Lakoto koto ko Lakoto weko kobo Lakoto koga akla Ula peta kanina Koto koklemudai Tahe susoma uji Ula pe Lakoto to Mewe koga Koto ko Sopomo Lakomichu Koto kuchi lokobu Dr. Koto teko Bogasa jwele koto Close weki tepeta Juru uba imuda Tepuado sikwe weklo Sosenti Koto ko Kachelo kisela Soda chu imuda Joso jeme imuda Lawi so josko teka Lucky Bogasa jwele Koto wedo utubi Dr. Weko teko Tutu kame mautako Ako layu simudo Kotule pedo uto Ako binyo misiko Dadu uto kenyoko Nejadu uto baka Kotule jako jaka Layu simudo hako Kawidi bataralo Hako minari kejo Webilo ralo kaniso La kotule pedo Owedo koto Jume muske chotuni La abase kabili Korakwe Bilubene Dotara Lowe Tawi Radio Pakistan Kudo Australia EKBC Taoko Senior Sotewe Eto Layu Dusi Ni Mewe Kotule Muni Lagunyo Donteluwa Kotule Pedu Uto Mewe Tapaka Siko Kotule Penyoko Solo Kipakene Kawu Pawe Nise Kopiyo Hakene Ulu Loniwe Lagunyo Putoba Kauji Bangubaya Kene Kam Yotaduki Usi Lon Lokata los apure, Kakrini Dakwinesi, Dama Kokre Dika, Dama Wepe Wipabo, Kela Yuli Joru, Badama Ola Toto, Sini Don Sini Don, Loja Okudo Jo, Na Uji Bolo Sino, Iwa Bolo Sinondo, Aweda Sato, Nyopo Agaposa, Meja Kochido Akuja, Meja Posa, Sunedi Yone, Terima kasih.